Y bocs. Hen bocs Kit Kat ar stepen drws, tu allan i Kwik Save, a chwilt wedi rhwygo. Tŷ pwy ydy hwn? Mae'n edrych trwy falaclaf y du. Mae o'n gweld olwynion troli llawn bwyd. Mae o'n clywed pennoedd yn tincian mewn pacedi sy'n pasio. Mae o'n ogleuo chips neu gyrri, twrci a bara ffres. Pasio mae'r bobl dew sydd wedi bwyta gormod a'r bobl grand. Dim ond bocs sydd gen i. Geiriau sbeitledd yn bownsio am fy nghlustiau ac yn fy nghalon. Dim ond am fy mod i'n byw mewn bocs.